First time in history, ti panagsango ti legend, ken 2010 World Champion Francisco Bustamante, aka Django, ken ti Paul Haslar ti Sarangani, ani JB Sokal, iti mudeng lapas abra. Nagayayam dagiti dua ti race to 20. Kanya-kanya ti diskarteda, ken di manon pay ti tabla iti score. Ngem kalpasan ti 30 ket siyam around, balagi ti 16 ti tawen na ani JB Sokal. Sa laban talaga namin, nakaka-pressure talaga. Kahit sino naman, nakaka-pressure talaga. Decision game, buenas na talaga ako. Numan pay saan ngagpada iti edad da, mabigbigda adwa, gapo iti siglat da iti bilyar. Nagbaling espesyal ti soft opening ti Dynasty Bar and Billiards iti modeng lapas abra, gapo kadakwada. Ken manamnama adalan daytoy, ang mga lokoy ken manghasa kadagiti abrenyos nga daan interes iti bilyar. Kabayatan na, saan adamon ken ni Lebron ti makibalubal ti basketball iti ruwar ti probinsya. Ken gapo kadagiti kapadasan ken ayat na iti nasa ungay ayam, agserbi daytoy abalo na para iti masungad a qualifying tournament iti Cordillera Administrative Region para iti National Youth Basketball League Championship. 5 manipod kadagiti 11 nga brenyos dagayayam iti babaen ti under 15 category iti sidong ti SLU Abra team. Idinto innem kadakwada tagayayam iti under 13 category iti Team Abra Baguio North Hoppers. Agpada ang makasangot ti SLU Abra ken North Hoppers ti Team Berkeley iti agsinabali a kategorya inton Domingo iti Cordillera Career Development College Gymnasium Buyugan, La Trinidad, Benguet. Di happy ma'am pen. Agitogot ti disiplina. Parparag sa akin na ma'am, dati lang ti kung parparag sa kanya nga sports ma'am. Malaksid iti nainget a panagensayo, nairaman pa'y anapasaya at ti disiplina dagiti ubing. Lalaroin lang po namin yung game ng buong puso at depensa po, magdedepensa pa kami ng maayos tsaka teamwork po. Ti mga bak iti championship game, isuda ti mangibagi iti Region Cordillera, iti National Youth Basketball League ang maangay ijay Cebu. Sabay ko matag-champion kami ta iso ti gold dagiti ubing goal mi nga parents. Ala nga basketball datoy ngadikot mang mold disiplina ti ubing. Nangipa ay met gobyerno probinsyal ti libre at transportasyon para iti grupo. Jessica Boreta, Balitang Solid North.